semua, kembali lagi di channel saya Evan Cuy. Sekarang saya akan membahas bagaimana cara mengetes booster pump atau yang biasa disebut dengan pompa bahan bakar pesawat terbang. Sekarang saya berada di workshopnya nih. Ini namanya tester booster pump. Ini tester booster pump ya cuy. Ini ada volt ampere-nya, ada semua. Kemudian ini pressure-nya. Ini keadaan off ya cuy ya. Keadaan off. Sekarang kita akan memasang booster pump-nya di sini. Semua mengikuti buku ya cuy ya. Buku ini prosedur dari penerbang. Dari penerbangan kita harus mengikuti semuanya dari sini ya cuy ya. Jadi nggak sembarangan ya. Iya. Sekarang kita mulai memasangnya. Nggak usah. Leak-nya no leak. Oke. No leak. Terus oke, flow-nya kita lihat flow-nya. Flow 8. 8 volt. 2 ampere. 8 volt.
Kita lihat pressure. Wow, 15 di 15. Oke. Nggak ada suara perubahan nggak ya? Suara mulus halus. Oke, mungkin cukup sampai di sini video saya kali ini. Semoga bermanfaat dan menambah wawasan untuk kalian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Evan Cuy.